Head inimesed lähedalt ja kaugelt. Tõesti, rõõm on teid nii palju siin näha. Sest ajaloolasena ma tean, et need asjad, mis on kaua kestnud, tikuvad kuidagi nagu ära vajuma. Ja kuna Jüri Vilms on ikkagi sündinud lausa 135 aastat tagasi, siis võiks nagu oletada, et see on nii ammune aeg, et kes selle vastu ikka huvi tunneb. Aga tõsi, see mees oli üks neist kolmest, kes 24. veebruaril 1918 päästekomitee liikmena luges ette Eesti iseseisvusmanifesti. Meie riigi vundamendi kõige tähtsama kivi. Aga Jüri Vilmsi puhul tasub meeles pidada ka seda, et juba 1916. aasta mais oli tema see, kes Estonias ütles välja Eesti autonoomia nõude. Pange tähele, 1916. 1917, 28. november, Toompea loss, kuulutas just Jüri Vilms Eesti maapäeva ja nagu öeldud, 24. veebruar järgmine aasta oli tema see, kes iseseisvust kuulutas. See on väga tähelepanu vääriv areng ühe inimese puhul, kes alguses võib-olla kahtles nendes ideedes, millest hiljem võrsus välja meie riik. Aga tänu temale ja tema sugustele, meestele ja ka naistele on meil oma Eesti vabariik. Mul on suur au, et tänast koosolekut siin juhtida, aga lisaks Jüri Vilmsile ma tahan ikkagi meelde tuletada juba Tarmo Riski poolt mainitud legendaarset Pilistvere kirikuõpetajat Vello Salumit. Tänu Vello Salumile on Pilistveres maakirikute kõige kõrgem torn. Tõsi, paar kirikut Eestimaa pinnal on veel natuke kõrgemad. No, üks on neist muidugi Olevist ja teine väidetavalt siis Niguliste, aga Pilistvere kirikutorn on kõige kõrgem ja seda ei oleks meil mitte, kui ei oleks olnud Vello Salumi suurt tööd. Meil ei oleks ka siin kivikangrud kommunismi ohvritele, ei oleks neid uhkeid tiike siin Pilistvere kiriku pastoraadi juures ja kaheldamatult ei oleks Pilistveres toimunud esimese demokraatliku erakonna asutamist 1928. aastal just siin Pilistveres, Pilistvere kirikus. Need on kõik märgid ja sündmused ja kohad, mis on tegelikult tänu Vello Salumile teoks saanud. Legendaarne kirikuõpetaja. Aga nüüd on meil aeg asuda nende ettekannete juurde. Nii nagu jutt on, et meil on kõnekoosolek, mitte konferents ega muu võõrsõna, vaid kõnekoosolek. Ja esimesena, kes kõnekoosolekul meile räägib, on Eesti Muinsuskaitse Seltsi au esimees Trivi Veveliste. Aga enne veel, kui Trivi rääkima hakkab, enne seda ma ütlen, et üks tore raamat on siin, näete seal, ja minu käes. See on Viljandima vabadussammas, mis on pühendatud kõikidele nii öelda suur Viljandimaa, ehk siis ajaloolise Viljandimaa ja kultuuriloolise Mulgimaa vabadussõja mälestusmärkidele. Selles raamatus on sees 876 vabadussõjas langenud ja nii öelda suur Viljandimaga seotud vabadussangari elukäik. Paljudel on siin pildina sees ka nende hauatähis, ka nende pildid, matusepildid, surmakuulutused. Et kes soovib endale selle raamatu soetada, siis palun pöörduge minu poole, ainult 50 euri. Aga nüüd, Trivi Veliste, ole hea, sinu sõna. Aitäh Jaagule nende sissejuhatavate sõnade eest. Ma tahan Jaaku õnnitleda selle suure töö puhul, millega ta hakkama on saanud. Ja Jaak Pihlak on kahtlemata
Eesti üks kõige teenekamaid muinsuskaitsjaid. Ja suur tänu sulle, Jaak. Mina olen muinsuskaitse liikumisega seotud klubi Tõrv kaudu. Me asutasime Tallinnas pool sajandit tagasi aastal 1974. Asutasime raamatuklubi Tõrv, mille me hiljem nimetasime ümber muinsuskaitseklubiks. Ja selle Tõrv klubil oli selline komme, et me tegime igal suvel kolmepäevase ekskursiooni mööda Eesti erinevaid maakondi. Ja ma mäletan väga hästi seda suve, mis tõi meid siia Pilistverre ja me käisime Pilistverre kalmistul ja olime väga üllatunud, et Jüri Vilmsi avasammas on terve, on alles. Ja siis selle üle oli palju arutamist, et kuidas see võimalik on, et peaaegu kõik vabadussõjaga seotud ja iseseisvuga seotud mälestusmärgid lõhuti ära, aga Jüri Vilmsi oma on terve, kuidas see võimalik on. Ja siis ega selgelt seletus selle kohta ei olnudki. Noh, ma olen kuulnud sellist seletust, et siin Pilistveres ei olnud ühtegi sellist vihast kommunisti, kes oleks kogu aeg risk püsti käinud ja oleks nõudud, et see tuleb ära hävitada. Ja et noh, kui mingisugune korra kusagilt mingisugune venelasest partei tegelane käis korra seal ära, seal kalmistul ja küsis, et mis samas on, ta oli öelda, et see on mingi kaupmehe oma. Jumal temaga ja siis ühesõnaga niimoodi jäi. Igal juhul on see on väga suur ime, et see Jüri Vilmsi mäletusmärk on alles. Ja see valmistab mulle alati suurt rõõmu. Ja mul on väga hea meel ja ma olen väga tänulik selle küllakutse eest täna siia. Ma olen siin selles väga õdusas Pilistveri rahvamajas ka varem olnud. Ja mul on tõesti täna väga hea meel siin olla. Ma leppisin kokku Jaaguga ja Matiga, kes kõneleb pärast mind, et ma esimese kõnelejana teen väikese kokkuvõtte sellest ajastust, kui Jüri Vilms elas ja tegutses. Ja sellele eelnevast ajastut, et aru saada, kuidas selline olukord tekkida sai, et lõpuks Eesti riik välja kuulutati. Ma olen olnud 4 aastat New Yorkis ÜRO juures ja tean, et ÜRO's on umbes 200 liikmesriiki ümmarguselt. 200 on murdosa kõikidest maailma rahvastest. Maailmas arvatakse olevat tuhandeid rahvaid. Muidugi mõned neist on väga väiksed, kust on võib-olla ainult mõni tuhat või mõni sada inimest ja arvatakse, et iga nädal sureb maailmas välja mõni rahvas. Iga nädal. Ja rahvast arv kogu aeg väheneb, aga need on siiski tuhandeid. Ja selle tõttu on Eesti rahvas väga privilegeeritud, kuigi me ei ole arvult väga suur rahvas, aga meil on oma riik. Me oleme peremees rahvas omal maal. Ja selles mõttes me oleme vägagi privilegeeritud. Nüüd, kuidas me selleni jõudsime, et me sellise väikese rahvana kuulutasime välja oma riigi? Selleks, et mingisugune väga oluline ajaloosündmus saaks teoks, selleks on väga kahte eeldustel. Üks on see, et välised tingimused peavad olema soodsad. Aga teine tegur on see, et peab olema sisemine valmisolek tegutseda ja arata õigel hetkel nii-öelda sündmuste hõlmast ja kasutada ära see ajaaken, mida ajalugu pakub. Kui me mõtleme tagasi Eesti rahva kaugemale minevikule, siis me teame, et 800 tagasi tulid siia võõrad valutajad Lääne-Euroopast, kes tõid siia saksa keele. Ja selleks ajaks Eesti rahvas ei olnud jõudnud oma arengus veel nii kaugele, nagu oli jõudnud näiteks Leedu rahvas. Leedulastel oli juba olemas oma riik. Aga Leedu põhjapoolsetel naabritel lätlastel ei olnud veel oma riiki.
Ja lätlaste põhjapoolsetel naagritel ei olnud ka oma riiki. Oli küll olemas Sakala vägev maakond. Ja Sakala oli peaaegu juba nagu oma riik. Aga sellest ei väheks. Ja nõnda siis juhtus, et Eesti rahva sai sajanditeks võõraste meelevalla alla. Ja päris kindel on see, et nende sajandite jooksul eestlased ei unistanud ega rääkinud oma riigist. Neil ei olnud sellist mõtetki. Nad unistasid sellest, et see orjuse rõhumine oleks väiksem ja igapäeva elu oleks talutavam. Aga suur muutus toimus muidugi 19. sajandil, kui terves Euroopas tekis selline mõtteviis, et tuleb ka väiksematele rahvastele tähelepanu pöörata. Ja meile eestlastele oli muidugi suureks eeskujuks oli meie põhjanaaber Soome. Ja meie 19. sajandi rahvusliku ärkamisaegsed tegelased vaatasid ikka põhja poole. Me teame, et Liidia Koidulal oli suur huvi Soome vastu. Ja kogu aeg räägiti tunti huvi selle Soome autonoomia vastu, mida see tähendab. Ja siis lõpuks saabus 1904. aasta Vene-Jaapani sõda. No Jaapan oli Vene riigi teises kaugemas otsas seal kuskil, kus see Kamtšatka on. Ja Vene riigil oli väga raske sõdjada Jaapaniga, kuna Jaapan oli nii kaugel pealinnast ja selle Vene riigi sellest arenenud osast, kus elas suurem osa Vene riigi rahvaste. Ja siis Vene sõjavägi pidi sõitma suure kaarega ümber Aafrika, et seal jaapanlastega sõdida. Ja tulemus tuli see, et Vene riik kurdas end täielikult ära ja Vene riik oli võhmal. Ja siis juhtus 1905. aastal selline asi, et rahvas muutus rahutuks ja hakkas mässama. Ja see oli siis see esimene Vene revolutsioon, 1905. aasta revolutsioon. Ja selle revolutsiooni ajal muidugi tegutsasid ka meie Eesti rahvuslikud tegelased, kes olid pärinud selle ärkamisaja vaimu Jakobsonilt, Jakob Hurdlalt, Liidia Koidulalt ja kes olid 1905. aastal vaimselt valmis tegutsema. Ja siis toimus mitmesugused arutelusid ja koosolekuid ja üks mõte, mis 1905. aastal väga jõuliselt arenema hakkas, oli autonoomia nõue. Vaadati Soomele ja Vene keiser Nikolai II, kes oli ära ehmunud sellest mässust, tegi ka teatavad leevendusi, teatavad järeleandmisi ja selle tõttu tundus täiesti realistlik nõuda Eesti rahvale päris arvestatavad autonoomiat Vene riigi koosseisus. Siis üks suur teema, mille üle vaieldi, oli see, kas Eesti rahvas peaks olema ühes kubermangus kõik koos või kuuluma kahte kubermangu, nagu see oli sajandet olnud. Põhja-Eestis oli kubermangu kõige suurem lind oli Tallinn. Ja Põhja-Eestit kutsuti Eestimaa kubermanguks ja sellesse Eestimaa kubermangu kuulus peale Harjumaa, kuulus veel Läänemaa koos Hiiumaaga. Samuti kuulus sellesse kubermangu Järvamaa ja Virumaa. Ja see oli siis see Põhja-Eesti. Aga oli olemas ka veel arenenum osa eestlaste alast ja see oli Lõuna-Eesti, kus oli kõige suurem lind, oli Tartu selle. Lõuna-eestlased kuulusid ühte kubermangu koos Põhja-Lätiga ja Liivimaa kubermangu pealinn oli Riia. Ja Tartu oli lihtsalt selle Liivimaa kubermangu üks suuremaid linnu, kus oli ka juhtumise ülikool. Ja lätlased pidid tulema Tartusse ülikooli õppima. Ja ma mäletan oma lapsepõlvest. Ma olen oma päritule poolest mulk. Minu ema on sündinud Helme keelkonnasse. Kärstnase ja ma mäletan, kui ma lapsepõlves peetsin oma suvevaheaegu seal Kärstnamail, siis vanemad inimesed ikka rääksid, et oh Riia, see oli ikka meie pealinn, aga Tallinn, see on kusagi selle kaugel põhjas ja tühja sellest Tallinnast. Nii et tegelikult see Liivimaa oli väga oluline mõiste. Aga nagu me teame,
see 1905. aasta revolutsioon ei õnnestunud lõppkokkuvõttes ja tsaari võim kestis edasi, nii nagu ta oli kestnud. Siis läks veel mingi hulk aastat mööda, kuni saabus aasta 1914. Ja selleks ajaks olid tekinud suured vastuolud Euroopa impeeriumide vahel. Oli Venema impeerium, oli Austria-Ungari impeerium ja oli Saksa impeerium. Ja nende vahel olid vastuolud ja eriline püssirohutünn oli muidugi see Balkani poolsaar koos oma Serbiaga. Ja tulemus oli see, et puhkeski sõda, mida nimetati suureks sõjaks. Keegi ei osanud seda alguses siis nimetada esimeseks maailmasõjaks, aga keegi ei teanud, et tuleb veel teine maailmasõda. Nüüd meie nimetame seda esimeseks maailmasõjaks, aga see oli lihtsalt suur sõda. Ja see suur sõda kurnas selle Vene impeeriumi nii välja, palju hullemini kui see sõda Jaapaniga. Sest nüüd tuli sõdida selliste suurte riikidega siin samas läänes, nagu on Saksamaa ja Austria-Ungari. Ja tulemus oli see, et 1917. aasta kevad talvel veebruari lõpus puhkes Petrogradis mäss. Ja selle Venemaa pealinn oli nimetatud Petrogradiks. Ta oli alati olnud Peterburg. Kuidas saab olla Vene riigi pealinnal saksakeelne nimetus Peterburg? Burg on linn saksakeelese. Ja siis muidugi esimese maailmasõja sõjapuhkedes nimetati see burg ümber Gradis, Petrogorod, Petrograd. Ja nõnda siis puhkes Petrogradis mäss. Koduperenaised olid vihased, midagi polnud süüa perekondale polnud midagi lauale panna. Ja siis saar Nikolai II otsustas tagasi astuda. Siis moodustati nii ütelda vaba demokraatlik kodanlik valitsus, mille esimeseks juhiks sai vürst Lvov. Ja see oli selline aeg, kus venelastel oli võimalik katsetada oma demokraatiat, luua selline euroopalik, kodanlik, parlamentaarne ühiskond. Ja ma olen lugenud mõningat mälestusi, siis see Tauria palees oli siis see Duuma koosolekud. Ja ma olen lugenud mõningat mälestusi, kuidas siis Eesti mehed, kes olid ka valitud sellesse Duumasse, selle ajutise valitsusaegsesse Duumasse, et kuulasid seal nende Vene poliitikute kõnesid. Üks kõne oli uhkem kui teine, ikka kist niimoodi särkis, teeme seda, teeme teist, teeme kolmandat. Ja siis Eesti mehed ütlesid üksteisele, et kuulge mehed, lähme siit minema, meil pole siin midagi teha. Nad said aru, et see Vene poliitiline kultuur ei võimalda arendada sellist parlamentaarset demokraatiat, nagu oli näiteks Inglismaal või nagu oli näiteks Rootsis. Et see pole võimalik. Aga siiski nii palju kasutati ära seda 1917. aasta kevade suve ja varasükisse seda revolutsioonilist olukorda, et hakati uuesti nõudma seda autonoomiat. Ja siis oli taas see küsimus, et kas üks kubermang või kaks kubermangu. Muidugi Jaan Tõnisson, kes oli Tartus tähtis mees, Jaan Tõnissonil meeldis, et oleks kaks kubermangu, sest Jaan Tõnisson oleks siis selle Lõuna-Eesti pealik. Ja siin Tallinna pool siin oleks siis mingi teine. Aga lõpuks seal Petrogradis selle ajutise valitsuse esindajad leidsid ka, et parem on ikka, kui on üks kubermang, see on lihtsam. Ja siis ikkagi moodustati eestlaste asualaste, moodustati siis see üks kubermang, mille keskus oli Tallinnas. Aga areng läks kogu aeg edasi, revolutsioon arenes niimoodi nädalalt ja oli kaks väga olulist tegurit, mis seda olukorda mõjutasid. Üks oli sõda. Venemaa, kuigi ta oli nii ütelda demokraatlik ja tsaari enam ei olnud,
aga Venemaa jätkas endiselt sõda Saksamaa ja Austria-Ungari oma vaenlaste vastu. Ja see sõda kurnas kogu aeg seda Vene riiki. Ja siis juhtus selline olukord, et vana kalendri järgi 25. oktoobril 1917 ja uue kalendri järgi 7. novembril toimus Petrogradis riikipööre ja võimule tulid enamlased ehk bolshevikud, kes kuulutasid kommunistliku ideoloogiat, kes lubasid Vene rahvale maapealset paradiisi. Aga peale selle maapealse paradiisi lubasid ka nagu väga olulist asja, mis huvitas kohe vahetult, see oli rahu. Nad ütlesid, et kui meie bolshevikud võtame võimu, siis meie sõlmime Saksamaaga rahu. Ja muidugi see oli peamine tegur, miks enamlased said väga tugeva toetuse Vene rahvulgase. Ja siis algasid Saksamaaga need läbirääkimised selle Brest-Litovskisse. See on see tänapäeva Brest, mis on selle tänapäeva Valgevene ja Poola piiri peale. Ja need läbirääkimised olid väga rasked. Lev Trotski, kes oli punaarmee ülemjuhataja, kuulutas seal läbirääkimistel, et meie teie sakslaste tingimustega ei nõustu, aga me sõdime ka ei hakka. Sakslased ei saa aru, mida see tähendab laua ääres, et ei ole nõus alla kirjutama, millega sõdime ka ei hakka. Ja kantsid siis oma keisele Wilhelm teisele ette Berliinise. Ja Wilhelm teine ütles, et siis see tähendab forwards tähendab saksa keeles edasi. Ja siis anti Saksa sõjaväele käsk liikuda edasi. Saksa sõjavägi oli selle ilmasõja ajal jõudnud Väina jõeni, mida lätlased nimetavad sõnaga Daugava. Daugava jõeni, aga meie eesti keeles on see Väina jõgi. Ja siis Saksa sõjaväge, mis oli kogu aeg olnud juba 3 aastat selle Väina jõe ääres, sellel anti käsk liikuda põhja poole, Valga poole, Tartu poole edasi. Ja nüüd oligi selline väga eriline olukord Eestis, kus oli vaja ruttu otsustada, mida teha. Ühelt poolt on selline enamlaste terror, mis oli Petrogradist jõudnud ka Eestisse, Tallinna ja Tartusse. See enamlaste terror muutus järjest vägivalksemaks. Järjest rohkem said eestlased aru, et selle bolshevistliku valitsusega pole midagi teha. Sellest tuleb vabaneda. Aga samal ajal oht, et tulevad sakslased ja okkupeerivad Eesti. Ja kui Eesti okkupeeritakse, see tähendab, on hädaoht, et me saame Saksamaa osaks. Ja eestlastel oli sajandite pikkune viha ja sallimatu sakslaste vastu, sest sakslased olid siin peremehetsenud juba 7 sajandit. Ja siis Eesti poliitikud käisid salaja koos seal Estonia teatri ülemisel korrusel, kus oli rahvuslaste klubi ja selles ruumides arutati olukorda ja kaaluti võimalusi. Ja kuni selle ajani oli valdav arvamus olnud, et Eesti peab nõudma ulatuslikku autonoomiat Vene riigi koosseisus. Aga nüüd, mida rohkem lähenes aasta lõpp 1917, ja oli algamas uust aasta 1918 ja saksased olid vahepeal vallutanud Saaremaa, kui nad hakkasid liikuma sealt Väina jõest põhja poole. Ja siis Eesti poliitikud otsustasid, et ei, et Eesti küsimus muutub rahvusvaheliseks küsimuseks. See aga tähendab seda, et me ei saa enam leppida autonoomia nõudmisega, vaid me peame nõudma iseseisvat riiki. Ja siis, kui oli arvata, et Saksa sõjavägi võib varsti jõuda Tallinna, siis leiti, et see maa nõukogu, mis oli revolutsiooni ajal valitud 1917. aasta suvel, et see Eesti maa nõukogu ja selle maa nõukogu oli vanemate kogu, kes käis koos, et see maa nõukogu vanemate kogu otsustas, et tuleb moodustada üks eriline organ, millele tuleb anda võimu täiuse. Ja siis otsustati moodustada Eestimaa päästmise komitee, 3-liikmeline.
Ja sinna määrati siis kolm poliitikut. Konstantin Päts, Konstantin Koonik ja Jüri Vilms. Ja neile anti täielik võimu täius, neile oli voli otsustada kõikide asjad üle, kaasa arvult Eesti riiklus. Ja siis juhtuski niimoodi, et sakslased liikusid edasi, nad tulid sealt Saaremaa pealt, tulid selle maismaale ja liikusid juba Haapsalu poole, aga Haapsalus oli Eesti polk. Selle revolutsiooni ajal, 1917. aasta suvise revolutsiooni vaimus, oli moodustatud Eesti rahvuslikud väeosad. Sellele andis nõusoleku Kerenski ajutine valitsus seal Petrogradis. Ja eestlastel olid olemas mõned polgud. See oli nagu Eesti sõjaväe algidu. Ja nüüd need päästekomitee mehed arvasid, et see Haapsalu oleks üks õige koht kuulutada Eesti riik välja, kuna seal on Eesti polk. Ja kui nad liikusid Haapsalu poole, siis selgus, et Haapsalu pole mõtet seda teha, kuna sakslased on juba teel Haapsalu. Ja nad ei lase nii kuni tähendab Eesti riiki seal välja kuulutada. Siis mõeldi, et äkki saab seda Tartus teha. Aga ka sellest ei tulnud midagi välja. Aga õnneks oli üks maapäeva liige, Hugo Kuusner, ettenägelikult peitnud oma jalatsisse selle iseseisvusmanifesti teksti ja läinud selle tekstiga Pärnusse. Ja Pärnus 23. veebruaril ta lasi selle ära trükkida Pärnu trükkikojas. Ja siis Pärnu enda teatel rõdult kuulutati Eesti Vabariik välja juba 23. veebruaril 1918. See oli ka juhuslikult Konstantin Pätsi sünnipäev. Juhuslikult. Aga Pärnu on Pärnu. Pärnu pole mingi kubermangu keskus. Ja siis otsustati, et see riik tuleb välja kuulutada ka Tallinnase. Siis kleebiti igale poole plankudele ja maja seintele ja ustele kleebiti see iseseisvuse ja manifesti tekst. 24. veebruaril. Aga 24. veebruaril oli Tallinnas suur segadus, sellepärast, et need Vene sõjaväe üksused, mis allusid sellele bolshevistlikule valitsusele, ei suutnud sakslastele mingisugust vastupanu osutada ja põgenesid, oli selline põgenemise meeleolu. Ja Vene sõjaväe siis põgenesid sinna Tallinna sadamasse, läksid laevade peale. Ja sealt see alguses see kuulus või kurikuulus jääretked, nad mäksid siis laevadega Helsingisse ja pärast Kroonlinna. Ja selle jääretke auks tehti sinna Maarja, meile Tallinn suur obelisk kõrge, selle sündmuse auks. Aga 24. veebruaril jõuti siis igale poole kleepida see iseseisvuse manifest, nii et Tallinna inimesed said teada, et Eesti Vabariik on välja kuulutatud. Ja järgmine päev, pühapäeval, siis kirikutes kuulutati ka kirikute kanslist maha, et Eesti riik on sündinud. Aga nüüd juhtus selline hull asi, et Saksa sõjavägi jõudis 25. veebruari hommikupoolikul juba Tallinna. Eesti poliitik olid saatud sinna pääskule ja laagri poole juba eelmisel päeval. Üleelmine päeval vastu tähendab oma saadikut, et rääkida sakslastele, ärge tulge 24. Tallinna. Et 24. ja maksa tulla, kuna Tallinnas on suur segadus, venelased põgenevad, las nad põgenevad rahulikult, teil pole vaja mingit lahingut pidada. Tulge parem 25. ja saada selle Tallinna ilma lahinguta kätte. Ja sakslased jäid sellega nõusse, mõtlesid, et mis me ilma asjata reskem oma kuule. Ja nõnda siis tulidki sakslased 25. veebruaril Tallinna ja selgus, et siin on Eesti Vabariik välja kuulutatud. No siis see sakslaste ülemus kindral von Seckendorf teatas, et nemad ei tunnusta mitte mingisugust Eesti Vabariiki. Ja siis selles olukorras see päästekomitee oli juba jõudnud moodustada ka ajutus Eesti valitsuse. Ja selle valitsuse esimeheks
oli määratud Konstantin Päts. Ja siis valitsus pidi minema hädaga põranda alla peitu. Ja hakkas tegutsema nii-öelda varjatult. Ja see Saksa okupatsioon kestis 9 kuud. Kuni sügisel novembris, nagu me teame maailma ajalooste, see sõda, see suur sõda, mida hakati nimetama esimeseks maailmasõjaks, see lõppes Saksamaa kaotusega ja alistumisega. Ja saklased olid sunnitud kirjutama alla häbiväärsele kapituleerumisele läänerindel seal prantslastega. Ja selle tulemus tuli see, et saklased pidid lahkuma ka okupeeritud territooriumidelt ja nõnda hakkasid nad ka oma asju pakkima siin Eestise. Ja siis muidugi sai see Eesti ajutine valitsus tule põrandalt välja ja hakata esimest korda Eesti riiki valitsema. Sest Eesti riik oli saanud varem eksisteerida ainult ühe päeva. Eesti riik oli eksisteerinud 24.–25. veebruari 1918. Nüüd oli 9 kuud vaheaega. Ja nüüd novembris 1918 sai Eesti valitsus tulla maalt välja ja hakata tegutsema. Aga siis tuli Hiiobi sõdum Narva poolt, et punaarmee liigub Narva peale. Ja siis Eestis saadi aru, aha, Venema pole muutunud. Venema tahab ikka Eestit saada endal tagasi. Venemaal arvatakse ikka, et Eesti on nende kubermang. Ja siis oli muidugi tõeline paanika olukord Tallinnase. Eesti oma sõjaväg oli väga väike, need mõned üksikud polkud, mis olid. Saadeti need hädaga siis sinna vastu, Narva poole. Kaitseliitlasi läks sinna. Kaitseliit oli ka olnud põrandal nagu ajutine valitsuse. Ja siis olid mõned koolipoisid, hakkajad koolipoisid, üliõpilased, kes ütlesid, et meie läheme ka Eesti riiki kaitsma. Vanad elutargad Eesti talutaadid ütlesid, et see on poisikeste värk, minna sõtta suure Venema vastu. Selline asi ei saa lõppeda mille eaga. Aga omiti need poisikesed läksid. Ja see vabadusõda algas ja asi lõppes sellega, et see vabadusõda lõppes Eesti võiduga, mida kroonis Tartu rahuleping. Ja Tartu rahuleping oli siis see, mis tähendas, et Eesti riik oli tegelikult sündinud. Kõige lõpetuseks ma annan oma silmad, et ühe mälukillu ajast umbes 50 aastat tagasi, kui ma sain tuttavaks ühe vanaärraga, kelle nimi oli Herman Evert. Herman Evert oli esimesel Eesti ajal Eesti kirjanduse seltsi ärijuht. Ta oli Friedebert Tuglase parem käsi. Ja tema rääkis mulle, kui tema oli noor, kui tema oli 19-aastane, siis tema kuulas Tallinnas jälgis, mis toimub see revolutsioonisündmused 1917. Ja tal oli kõige rohkem meelde jäänud üks kõnemees, üks noor mees, kes pidas väga häid kõnesid. Ja see oli Jüri Vilms. Aitäh! Kriimi Velliste on ületamatu tegelikult ajaloo populariseerija. Selles mõttes ta suudab rääkida meile kõigile. Akadeemiliste ajaloolelaste puhul on see probleem, et nad räägivad nii keeruliselt, et enamus inimesed ei saagi aru sellest, mis nad räägivad. Aga sina, Trivi, oled just see mees, kes suudab ajaloo rull lahti rääkida. See on tõesti väga hea. Aitäh! Aga nüüd kasutame seda võimalust, kui Trivi siin teie seisab, et küsige. 10 minutit küsimusteks aega. Ajage julgelt käed püsti. Kui ma kuulen korda üle, kui ma tuulen. No nii. Ärge hävenege, küsige. Äkki on mõni teema, mille puhul teil kas jäis ebaselgeks või mille puhul te tahaksite oma mõtte välja öelda? Küsi ise midagi. Ma isegi küsi. Ma tahan lihtsalt täiendada Triviimi juttu sellest iseseisvuse välja kuulutamisest. Teadaolevalt kõige 23. veebruar kell 8 õhtu loeti Endla rõdult ette Kuusneri portaliseks. Hugo Kuusner luges ette iseseisvusmanifesti. Aga kes teab, kus kohas
loeti ette 24. veebruaril avalikult rahvale iseseisvusmanifest. Viljandis. No, jah, väga hea. Ja seda peab üle rõhutama. Ja palju tähele, mis on huvitav nüants selle juures. Tollane Viljandi linnapea Tõnis, ei, vabandust, mis ta nüüd oli? Tõnis. Tats, jah, Tats luges ette. Tats luges selle manifesti arvatavasti kuskil kella 4 paiku pärast lõunat. Tollase kohtuone trepilt. Ja siis väidetavalt oli seal valves olnud ka siis teise Eesti polgu sõjamehed. Eesotsas polgu ülema polkovnik Undiga, kes oli ka Viljandima mees. Ja see sündmus jäädvustati. Mälestustahvliga, 10 aastat hiljem, 24. veebruaril 1928. See on Posti tänav täna. Ja see tahvel oli ilusti selle maja seinal kuni 40. aasta suvel, kui sovetid okupeerisid Eesti. Siis võeti see tahvel maha, aga õnneks teda ei puhust. See tahvel säilis. 41. aastal Saksa okupatsiooni aeg pandi tahvel uuesti tagasi. Ja 44. tahvel võeti jälle maha. Ja kas te kujutate ette, mis selle tahvliga siis juhtus? Ma lihtsalt ütlen, et see tahvel on täna sinne alles. Ja mina pandi uuesti üles. Seal oli teine nüüd. Kõigepealt aiti see tahvel Viljandi kiviraidur Hans Kivistiku kätte, kes oli selle tahvli 1928. teinud. Ja ta raius tahvli teisele küljele Viljandi muuseum, Viljandski musei. Oks keelelist õige muidugi on Viljandiski musei. Nii, ja see tahvel seisis Viljandi muuseumi ukse kõrval kuni 90. aasta alusel. Me olime kuulnud sellest, et see tahvel kuskil peaks olema. Ja ühel hetkel astus muuseum uksest sisse tollane või endine Viljandi muuseumi teadusdirektor Henn Moora ja ütles, et kaua teil siin tahvel nüüd valepidi seinas veel on. Me alguses ei saanud sest üldse aru, mis jutt see selline on. Ja siis sai see tahvel sealt maha keeratud ja nägime, et teisel pool on tekst. Selle maja lävelt luges ette Viljandi linnapea Gustav Talts Eesti iseseisvus manifesti 24. veebruaril 1918. Sama aasta suvel, 90. aastal, esimest ülemaailmsete multide kokkutulekul panime selle tahte tagasi kohtuvaale seinale ja seal igal aastal 24. veebruaril loeb linnapea ette iseseisvus manifesti. Elagu Jaak Viljandi! Jaa! Ja tõesti tunnistama, et Tallinnas ei loetudki 24. veebruaril iseseisvus manifesti rahvale ette. Ainult kleebiti seinale. Jah, ainult kleebiti seinale. 25. tõesti kirjutatud seda loeti ette. Aga mul on hea meel öelda, et 25. veebruaril loeti siiski avalikult iseseisvus manifesti ette veel ühes siin üpris ligidal asuvas linnas. Väga hea! Tubli! Paides loeti seal keskväljakul see iseseisvus manifest ette rahvale ja see on nüüd ka tähistatud mälestustahviga raekoja seinal. Aga Ründor võib-olla räägib isegi sellest tahviga siis. Küsiks. Jaa, palun! Ma küsin seda, et nende kolme mehe hulgas oleks võinud olla Juhan Kukk, aga et oleks olnud Juhan Kukk kolme mehe otsas asemel tekis poolik. Et selgita seda küsimust, et kuidas selle nõukogu moodustati? Jah, Juhan, kui küsida, et Juhan Kukke kohta. Miks ei olnud selle kolme mehe hulgas Juhan Kukke? Jah. Asemel, kellegi asemel? Jah. Minu teada Juhan Kukk oli see põhiautor, kes kohtas ka iseseisvuse manifesti teksti, põhiteksti. Ja tema oleks nagu olnud loogiliselt pidanud olema siis see üks kandidaat selle kolme, aga tal oli see vist mingisugune perekondlik, või keegi laps ei haigeks, see mingisugune perekondlik põhjus. Ta ei saanud ise tähendab olla. Muidu oleks olnud Juhan Kukk ja... Ja koonik oli tuntud arst. Ja.
No nii, võimalus küsida, ärge häbenege. Võibolla mõni mõte jäi veel kuskil sedasi kahe kõrva vahele, mis tahaks lahendust. Trüviimi, et ma tulen ligemale. Et sa rääkisid väga ilusti põhjalikult, aga sa kuidagi lendlesid üle Peterburist, Petrogradist, et 26. märts vana kalendri järgi 8. aprill, et kuna seda aastal me tähistame Eesti lipp 140. Ma räägin, et võibolla ütle, et naised ju õmblesid ja need sajad sinimusvaaged lippud mitte Tallinnas, ega Tartus, ega Tartus. Jüri Treil on õige tähelepanek, et Petrogradis toimus 26. märtsil 1917 eestlaste suur meeleavaldus, kus väidetavalt osales 40 000 inimest, 40 000 eestlast Petrogradis, kellest suurem osa olid muidugi sõjaväelased sellepärast, et Eesti mehed olid mobiliseeritud maailmasõtta. Ja peab ütlema, et Petrograd oli sel ajal eestlaste arvult teine linn maailmas, kõige rohkem eestlase elas Tallinnase. Teine koht oli Petrograd ja siis oli alles Tartu, eks ole. Et Petrogradis elas rohkem eestlase kui Tartuse. Ja see meeleavaldus 40 000 eestlast lippudega, see avaldas nii tugevad muljed sellele ajutusele valitsusele Fürst Lvoviga eesotsas, et ajutusel valitsusel polnud enam võimalust kõhelda, vaid tuli leppida selle autonoomia nõudmisega ja anti eestlastele autonoomia. Nii et selles mõttes ja see lippude väljatoomine tähendab, et 40 000 lippudega, see mööda Nevski prospektis ajas kõigil suu ammuni, et eestlased on nii suur jõud, hakati kartma eestlasi. Ja nüüd Jüri Trei on praegust selliste ürituste järjepidevuse jätka ja Jüri Trei on Eesti lippuseltsi esimees. Ja Jüri Trei korraldab igal aastal 4. juuni hommikul päikese tõusul Pika Ermani juures seal selles lossi ajas selle lippupiduliku eiskamise. Ja seal siis laulavad koorid ja mängib orkester ja nüüd ütleme selliste suurte manifestatsioonide jätkamine kestab edasi. Ja ma lisan juurde Triviimilele, et üks huvitav moment, mida rahvas võiks ja peaks teadma, aga ei tea. Ma ei tea, kas Triviimigi teab. Minu kätte sattus Prantsusmaal välja antud raamat Kerenski elulugu. Ja seal on üks väga huvitav moment, et miks 4 päevaga ainult Eestile see autonoomia anti ajutise valitsuse poolt. Siin räägiti Fürst Lvovi, aga tegelikult sel hetkel, kui seda otsustati, Lvovi ei olnudki saalis, vaid oli Kerenski. Ja Kerenski puhul on üks fantastiline asi, mis tema selles raamatus välja ilmub. Ta mainib, et 1905. aasta, millest sa rääkisid, et 5. aasta järel me mäletame, et Päts ju mõisteti surma, see põgenes ära, aga Kerenski saadeti Petrogradist siia uurima seda Tallinna revolutsioonivärki ja neid maalastmisi ja neid karistussaltlaste tegevusi. No me teame, et Saksa parunid kõrvasid teatud Eesti talupojad, kelle nägu ei meeldinud, no nagu see hiljem ka läbi ajaloo on olnud. Et, ja seal juhtus niisugune moment siis selle tegevuse juures, et Kerenski võitis selle protsessi Tallinnas. Tähendab, sisuliselt hakati süüdistama neid komandööre ja neid Saksa paruneid. Ja tagajärg oli see, et Kerenski ütleb, et tänu ja ta toob välja seal Poska nime ja Pätsu nime, et tänu selle Eesti juristide meeskonnale ta võitiski selle protsessi, mis on ainulaadne tsaari Venemaal, aga sealt võibolla hakkaski see Kerenski karjäär peale. Ja hiljem mäletasse, see on nüüd kirjas teatud asju, me ei kirjuta siiamaani, et Kerenski kanti ju Balti jaamast kätte. Ja. Ta sõi piduliku lõuna seal Poskaga ja nii edasi linnapeaga, nii et jälle üks etapp sellest, et miks eestlased ainukesena said selle autonoomia. Tutvused ka mängivad.
Ja Jüril on õigus, et Kerenski võeti tõesti Tallinnas hästi vastu ja et Estonias toimus ka selline vastav koosolek ja siis seal Estonia koosolekul rõhutati, et Estonia, et Eesti rahvas tahab ulatuslik autonoomiat Vene riigi koosseisuse. Ja Kerenskile väga meeldis see, siis Kerenski ütles, et elagu autonoomiline Eesti. Nii et selle tõttu tõepoolest Kerenski võeti väga hästi vastu. Aitäh! Ja. Kas on veel mõni küsimus? Või me võime nüüd rahulikult lubada privileegistada? Aitäh! Ma tahan veel Jürile täienduseks öelda, või mitte Jürile, aga meile endile teadmise, et Eesti sinimustvalge lipp on ju tegelikult sündinud 1884. Aastal Eesti üliõpilaste seltsi lipuna. Ja selle lipu õmbleja, Emilie Rosalie Peermann, abielus Lillak, on maetud Viljandi vanale kalmistule. Igal aastal, 4. juunil, me peame Emilie Rosaliet meeles seal, ka sellel aastal. Nii et, ja nii kui nii toimuvad suured üritused 4. juunil ka Otepääl ja paljudest teisteski kohtades. Nii et kõigile selleks puhuks pange oma kalendrisse 4. juuni kirja Eesti lipp 140. Aga nüüd ma tahan anda sõna ajaloodoktor Mati Mandelile, aga paar väikest teadet enne veel, et kõigepealt me täname siin esinenud tänasilma kapelli eesotsas Harri Karl Lepaga, kes meil aitas koos hümni laulda. Ja juba eelnevalt mainitud korjanduskarp, mis seal on, siin see Pilistvere külaseltsi toetuseks ja nende naiste toetuseks, kes meile neid maitsvaid toite pakkusid. Ja siis peale seda, kui meie üritus siin meie kõne koosolek läbi saab, peale seda me kõik saame maitsta siis mõnusat kapsasuppi. Et olge siis head, püüdke oma rahakotist mõni väike raha sinna annetuskasti lisada. Nii, ja Mati, ole hea!